Այսօր մեր առջեւ բացուած են շատ դռներ, տեսակ տեսակ դռներ, գոյնզգոյն, զանազան ու այլազան դռներ։ Աշխարհը մեր դիմաց մեծ մեծ խոշոր դռներ բացած է, որ մենք մտնել կ'ուզենք։ Սակայն հազիւ մտնենք, կը տեսնենք, որ մեր սպասածին պէս չէ։ Դուրսէն գեղեցիկ դուռ է, սակայն ներսը մեր կեանքը կը քանդէ։ Այսօր ընկերային ցանցերու աշխարհը, որ մրցակցութիւն կը բերէ մեր առջեւ, այնպիսի դուռ մըն է, որ երբ մտնես, ելլել չես կրնար։ Սակայն պէտք է հսկենք մեր անձերուն վրան, մեր զաւակներուն վրան, որպէսզի գիտնանք ինչ դռնէ կը մտնենք, որովհետեւ անգամ մը որ մտնենք, կրնանք կորսուիլ, մրցակցութիւն տեղի կ'ունենայ, ով աւելի գեղեցիկ է, ով աւելի թիւեր կը շահի, սակայն Յիսուս կ'ըսէ. «Ես եմ դուռը, Քրիստոսի դռնէն մտէք, հոն ամէն բան հաւասար է, հոն մէկը միւսէն տարբեր չէ, հոն բոլորս նմանակից ենք»։